Hallo, kammalaatit. Nå, what? Nå. Joqqaal. Nå, kammalaatit. Ullumikkut eqqartugassakka amerlanngillat, kisianni I just wanna make few things clear. Ersarissalaarusupppakka, aamma ilissiulluni aamma kanalinnut isiginnaartartut eqqumiilaassagamik. What's been happening ukioq ataaseq una 2020 taavalu 2019 affaata nalaaniit till this moment ikkussivallaarnikuunngilara nalunngisassiluut. And there's been a reason for that. Siullertut ersaqqissalaarusuppara, ilissiulluni aamma eqqumiilaassagami ingammik video takuneqarnerpaanikoq uanga kanalinni Antarimut tunngagami. 30-liinerani tupatsitsiartornikuuvugut Ilulissanut, ilaqutaasoq nalusaanik. Taanna video kanalinni takuneqarnerpaanikuummat 3000 sinnerlugit. Taava massakkumut suna allannguutaanikuua. Jo, massakkut allamik aappaqarpunga. Aanikami ateqarpoq. Savalimmiormiuuvoq. Kulturi taavalu pissutsit angerlarsimaffimmi maani allanngungaatsiarnikuupput Antarilu qimareernitsinni. Naluara malunnarnersoq aamma videomi takutitsivallaarnikuunngilara kisianni things I have been doing allanngungaatsiarnikuupput. Aallartippusi immaqa takusalerlusinga KNR-imi sulisunga. Massakkut ilinniarnera allamik allanngornikuuvoq, multimedia designerit, tassa hjemmesiderineq, grafisk design, business taavalu user experience. Taakkua sammisaraangat. Imaanngitsoq filmiliorneq, TV-lerineq, live TV, kortfilmiliorneq, tamakkua soqutigiunnaarikka. Not at all. Taamaallaat una iluamik inuulissaguma soqutigisakka malillugit saniatigut utaqqiisaa suliaqarallartariaqassuunga, tassa taamaappoq. Suliffissamik nassaanngikkuma una multimedia designeri aallussinnaassagaluarpara Film og TV Produktionimi nassaarsinnaanngikkuma. Piffissangaatsiaq atornikuuara just to trying to get back on my feet. Malugaara aamma timikkut tarnikkullu. Eqqaamanartorujuuvoq naak soqutigisannut tulluunnerugaluartoq, soorlu filmiliullattaavugut, qalipaasarnerit, titartaasarnerit, logoliorneq, taavalu assigisaallu. Aalluppunga multimedia designerimi. Ajornartorsiutigiga. Nalorniffiginerpaasakka sara coding. Koderineq. Tassa hjemmesideliorneq naqqaninngaanniit HTML, CSS, JavaScript tamakkualu, uanga qamunga isertinneq ajuleqqavakka ukioq ataaseq ingerlappara kinguussaaqqavunga aamma taassuma tungaatigut. Kisianni I'm excelling in any other subject. So businessimi ingerlalluarpunga. User experience ajunngilaq. Grafisk design paapaarilunnikuunera peqqutigalugu kingussaaqqallatsiarnikuuvunga. Malugivara aamma una ukioq ataaseq ingerlanerani puallaraluarpunga malunnartorsuarmik. Kisianni ukiut qulingajaat aallunnikuunagu kiisami aliikkutaqaqqilerpara arsarneq. Nalunngilara aamma ikkussinikuuvunga soorlu arsarlerillunga Nuummi. Kisianni that's more of a one-time thing. Taava massakkut ullut tamakkiangallugit ullut allortarlugilluunniit maani Esbjergimi parkeqarpoq, taakani arsalerujoortarpunga. Alianaaqaanga aamma timikkut malugaara soorlu saninnguallannikuuvunga. Piffissaq tullinnguuttoq takutikkumaarpara inuuneq qanoq ikkumaarnersoq. It's still so unpredictable. Naluara suniarnerlunga ilinniagara naammassigukku. Videomi kingullermi eqqaallatsiarpara aamma Esbjerg takutikkusullugu suli taanna sulissutigaara, filmiliullattaarunga aamma arlaannut sumunngarfissanik ujaasillattaarunga. Sommerferiemi filmiliornerusimasinnaagaluarpunga. Yes, I should have done that more. Eksamenimi qasungaatsiarnikuugatta aamma eqqarsarpunga eqqissisimaqqaalaarlunga. Let me do what I love after that. Allamik oqaaseqarpallaanngilaq aamma. Eqqarsarpunga video tullinnguuttut itinerusumik eqqartulaarusulluni before we can get to some more fun stuff. Oqaluuserisassat oqimaannerulaartut eqqartulaarusuppakka before I can move on to lighter, more. Oqinnerumaanut ingerlaqqikkumaarpugut taamaalluta. YouTube aallunnikuunagu uteqqiffigillattaarlugu eqqumiippara. Like, you forget, puigoruminartorujuuvoq qanoq oqaluinnaavinnissaq pausernaveersaarluni tamakkualu. So it's a routine thing. It's a routine thing. Taamaammat YouTubemut suliaqartalerusukkuit, videoliortalerusukkuit, keep it consistent. That's what I'm saying. If there's a one advice for doing YouTube stuff, kinaanerit takutilaarniariuk imminut filmiliorlutit. Suut soqutigisaraagit, naasulerineq soqutigigukku, naasulerisarlutit videoliortalerniarit. Imaluunniit fashion. Takutiguk YouTubekkut suna soqutiginerlugu. What do you know more about more than anyone else? Ja, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagavit, video tullissaani takoqqikkumaarpugut.